ТӀаккха иштта и дара, цунах дерг цкъа ма-дарра вайна девзича, тӀаккха кхета а атта хуьлу вайна. Муха нисделла пайхамар, пайхамар кашана тӀехулахь гӀишло муха нисъелла, нисъеллехь, маьждиг чохь муха нисвелла иза, нисвеллехь, тӀехулахь бохь муха нисбелла цуьнан. ТӀаккха церах дерг хьуна девзича, тӀаккха хӀара динехь хӀара хӀуманаш мегаш дац бохучух кхета а атта хуьлу хьуна. А хӀорш ца девзича, хӀара динехь мегаш дац кху тайпа дерг. Каш тӀехула гӀишло мегаш яц ма аллехь, пайхамар каш тӀехь хӀунда ю? Ва маьждиг чохь каш мегаш дац ма аллехь, ва пайхамар каш хӀунда ду маьждиг чохь? Ва каш тӀехула и бохь хила мегаш дац ма аллехь, пайхамар каш тӀехь хӀунда бу иза? Хаттарш кхоллало, нехан цакхетамаш кхоллало. А хӀорш девзаш хилча, тӀаккха хӀорш мегаш дац бохучух кхета, хӀа, хӀара ма пайхамарна къаьстина ду, шен метта я велча дӀаволлар, цундела и шен чохь воьллина дела, шен чохь дӀавоьллина нисвелла, иза дӀавоьллина цунна тӀехула йоьттина гӀишло яц иза. Ша велча дӀавоьллина дела нисъелла цунна тӀехулахь и гӀишло. Ткъа маьждиг чохь муха нисвелла? Маьждиг чохь пайхамар я цуьнан асхьабаш болчу замангахь хилла а дац. До цхьана паччахьаша цу тарих юкъа бан гӀерташ, маьждигах, пайхамар маьждигах куьг тоьхнарш хила гӀертача, цара и Ӏелам нах реза а боцуш, ма шорде бохуш лаьттачохь аса а гӀур а дӀашордина юкъа дахана ду. Ва цу тӀехулахь и бохь муха нисбелла, иза иштта, вайца билгал ма дарра, 7-гӀа бӀешарахь цхьана паччахьо дина ду и гӀуллакх а. ТӀаккха хӀара догахь дино магийна ца хилар, пайхамар магийна ца хилар, и кхин хӀуманаш ду. ХӀокхахь пайхамар ца магийнарш лар ца дина хӀокхахь хӀара белхаш динчара. ТӀаккха цара уьш лар ца динера аьлла, уьш нийса ду, уьш мегаш ду бохург ма дац. Уьш мегаш ца хилар вайна дуккха хьадисашкахь билгал ма дина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏалис дийцинчу хьадисехь, Абул-ХӀайяж аьлла-кх, Ӏалис элира шега аьлла: «ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم». АллахӀан элчано ша ма-вахийтара шега дина долчу омраца вахийти ша хьо аьлла. ХӀун дара иза? «أن لا تدع تمثالا إلا طمسته». Цхьа а сурт ма дуьтийла ахь, и дохийна дӀадаьккхина а бен. «ولا قبرا مشرفا إلا سويته». Я цхьа а айбаделла каш ма дуьтийла ахь, иза нисдина а бен. Иза и айбаделла, и цу тӀехула йоьттина декъ, и вуьшта айбаделла далахь а цхьаьна, цу тӀехула гӀишло йоттар, цу тӀехула бохь боттар дуьйцур дац. Уьш ша и цу тӀехула ерг хӀун а ялахь а, иза дӀайоккхийла ахь аьлла, вахийтинера хьуна ша пайхамар омра дина, бохура Ӏалис. И хьадис Муслим чохь 969-гӀа лоьмарца дийцина ду. Иштта Бухари чохь Ӏаишата, Ибн Ӏаббаса дуьйцу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и валар лазаро лаьттачу хенахь, шен юьхь тӀе хӀума а тосий, цхьа садакъа лучу хенахь, и тӀера дӀа а йоккхий, олура элчано: «لعنة الله على اليهود والنصارى», АллахӀера неӀалт хуьлийла жуьгташна, жӀар динехь болчарна, хӀунда «اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد», шайн пайхамаршийн кешнаш дуй, церах маьждигаш дина лецна хилла болу. «يحذر ما صنعوا», и цара динчух ларло бохуш дуьйцуш дара цо иза, боху. ХӀара хьадис Ӏаишата, Ибн Ӏаббаса, кху шиммо дийцина долу хӀара шиъ, 435-гӀий, 36-гӀий лоьмарца Бухари чохь дийцина. Иштта кхин а Жундуб дуьйцу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира шена: «قبل أن يموت بخمس», кхалхале пхи де хьалха, дахаран гуттар чаккхенехь нисделла ду-кх тӀаккха. Кхалхале пхи де хьалха цо олуш хезира шена аьлла хьадисан чаккхенехь, боху цо: «ألا وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجد». Хаийла шуна, шул хьалха хилларш бара шуна шайн пайхамарший, шайн дикачу нехан кешнаш, цу кешнашаха маьждигаш лоьцуш шайна. «ألا فلا تتخذوا القبور مساجد». Аша ма лацалаш кешнашаха маьждигаш, аша ма делаш. «إني أنهاكم عن ذلك». Ас и магош дац шуна, ас и шуна магош дац шуна, бохуш билгалдора пайхамар. Муслим чохь дийцина, Муслим дийцина ду хӀара хьадис 532-гӀа лоьмарца. Иштта Абу ХӀурайрат дуьйцу, АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «قاتل الله اليهود», АллахӀ хӀаллакбойла и жуьгтий, «اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد», шайн пайхамаршийн кешнаш маьждигаш дина лецна болу аьлла. Бухари чохь, Бухарис дийцина хӀара 437-гӀа лоьмарца. Иштта кхечхьана Ӏабдуллах дуьйцу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира шена аьлла: «إن من شرار الناس», нахалахь уггаре а вонаш, «من تدركه الساعة وهم أحياء». Уьш дийна а болуш, къематде шайна тӀехь хуттун дерш буй, уьш бу хьуна. Уггар вон нах, и къематде хӀуттучу хенахь дийна хир берш. Уьш бу хьуна аьлла. Уьш а бу, кхин муьлш бу, ومن يتخذ القبور مساجد. Оцу кешнашкахь маьждигаш деш болу нах а бу. Уггаре а вон нах, элира пайхамар. Муснад Ахьмад чохь деана хӀара хьадис а, 3844-гӀа лоьмарца. Иштта кхин дуьйцу Ӏаишата, Умму Хьабибата, Умму Саламата, цу шимма хьахийра, дийцира аьлла, Хьабаши махка уьш хӀиджрат деш баханчу хенахь, цигахь шайна, цигарчу килсан чохь шайна гина долу суьрташ цу шиммо пайхамаре хьахийча, пайхамар элира тӀаккха: إن أولئك إذا كان فيهم الرجل الصالح فمات, и нах бара, шайна юкъара цхьа дика стаг велча, بنوا على قبره مسجدا, цуьнан каш тӀехула и маьждиг дохура цара, иштта гӀишло йо дӀахӀоттора цара, وصوروا فيه تلك الصور, иштта эш ма-дийццара и суьрташ а дора цара, и суьрташ кечдора цара цуьнан суьртехь, цу веллачун суьртехь. فأولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامة. Къематдийнахь АллахӀан гергахь уггаре а вон болу, уггаре а боьха болу нах хир ма бу и нах, элира пайхамар. Бухарис дийцина иза 427-гӀа лоьмарца. Иштта дуккха а ду цу хьокъехь я цу кепара хьадисаш. Ткъа вайна билгал дан луург хӀоккхул хьадисашкахь, хӀинца вай хӀара далийна доцурш а ду кху хьокъехь хьадисаш. ХӀара вай декъа далийнарш а кхачо ю-кх пхиъ-ялх хьадис. Ялх хьадис далий-кх вай. Уьш а къеггина гуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха шога доьхкуш, ца магош, неӀалт кхайкхош, оцу каш тӀехула юхуш йолчу цу гӀишлонах, оццул чӀогӀа пайхамар дихкина, ца магийна, динехь, шарӀанехь чӀагӀдина, цу тайпа дерг мегар ца хилар билгалдаьккхина, охьадиллина доллушехьа, хӀара дерриге дицдина, догахь цхьана паччахьаш, пайхамар а цуьнан асхьабаш кхелхинчул тӀаьхьа цхьана наха лелийна долчу хӀуманна тӀера далил лаьцна, цу тайпа дерш мегар ду аьлла, вайна мичара карабо цу хӀуманна бух? Цхьана наха и динера аьлла, и мегар хиларан далил ма дац иза. Цхьана паччахьаш цу тайпа дерш лелийнера аьлла, цхьана паччахьаш, цхьана наха пайхамар маьждиг, пайхамар каш маьждиг юкъадахийтинера аьлла, я цуьнан каш тӀехула и бохь боьттинера аьлла, цу тайпа дерш мегар ду бохург ма дац. ХӀоккхул хьадисашкахь пайхамар и ца магош, оццул шога, неӀалташ цхьаьна кхайкхош, оццул чӀогӀа билгалдаьккхина вайна и хилча, кхидӀа цу хьокъехь шеко йиса а хӀун ду? Шеко йиса а меттиг ма ца хуьлу вайн цу хьокъехь. Цундела пайхамар дин, цо деана долу шарӀ, и ша хӀума ду, нахе паччахьаш лелош дерг и кхин хӀума ду. И нахе паччахьаш лелош дерг а хӀокху пайхамар деана долчу динах хотта дезаш дац. Мелхо а дуста дезаш ду и цуьнца. ХӀокху пайхамар деана долу динца нийса дина хӀокхара иза я ца дина аьлла. Цара и нийса динехь, хьаоьцу вай иза, нийса ца динехь, и пайхамар динах ца детта вай иза, и юьстах дуьллу вай. ХӀорш гӀалат бевлла, хӀокхара нийса дерг ца дина, хӀокхара пайхамар магийнарг ца дина, хӀокхара пайхамар ца магийнарг дина, цо ма де боххушехь дерг дина, хӀоккхул хьадисашкахь пайхамар дихкина долу хӀума ду цара динарг аьлла. Кхета деза-кх вай цу хӀуманах, иштта эца деза-кх вай иза тӀе. Цундела иштта вайн ма-гарра оццул, цу хьокъехь далло кхин оццул а хьадисаш долуш, пайхамар хьадисашкахь ца магийна белхаш ду, цу каш тӀехула муха кепара гӀишло йоттар, хуьлийла и зерат аьлла, хуьлийла и маьждиг аьлла, хуьлийла и бохь аьлла, башхалла яц. И муьлхха болу болх каш тӀехула лелабар, и вайна ма-гарра, пайхамар хьадисашкахь дукха чӀогӀа шога дихкина долу гӀуллакх ду иза. Ткъа хилларг, лелларг тахана вайна гуш лаьтташ дерг а, и кхин хӀума ду, и цхьана наха, цхьана паччахьаша дина ду, и цара динера аьлла, и нийса ду аьлла хадо безаш бац вай цу хӀуманна мах.